Саха бэчээт уонна Далбар Хотун сурунаал редакцията кыттыһан, үтүө үгэс кэриэтэ күн күбэй ийэлэргэ, эбээлэргэ анаан республикатааҕы конкурсу ыытар. Ахсыс төгүлүн тэриллэр быйылгы Далбар Хотун 2016 көрүү түһүлгэ олунньу сүрбэ сэттис күнүгэр буолуоҕа. Манна 18 сайаапка киирбититтэн анал хамыыһыйа сэттэ кыттааччыны талан, Кинилэр куонкуруска талааннарын, дьоҕурдарын, сатабылларын көрдөрүөхтэрэ. Балаһыанньа быһыытынан, Далбар Хотун куонкуруска түөрдөнүттэн үөһэ саастаах үс уонна онтон элбэх оҕолоох ийэлэр кытталлар. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, быйылгы күрэхтэһии түһүмэхтэрэ уруккунан хааллылар, кыайыылаахха сүрүн бириис Синтай тыраахтар туттарыллыаҕа. Маны тэҥэ Саха информационнай агентство сайтыгар интерактивнай куоластааһын ыытыллан, ол түмүгүнэн көрөөччүлэр бириистэрэ ананыаҕа. Үөрэхтэрин таһынан үҥкүү бастыҥ оҕо саада республиканскай күрэххэ сатыырбынан ыллыыбын. Сэттэ дьахтар хайаапкатын хаартыскалара, видеороликтара уонна бэйэлэрин туһунан кылгас кэпсээннэрэ сайтка ыйаныаҕа. Эрдэ соҕус ыйаныы 15 чыһылаттан, онтон чуолаан куоластааһына сүрбэ иккиттэн сүрбэ алта чыһылаҕа диэри буолуоҕа. Ол эбэтэр республика ханнык баҕар көрөөччүтэ, истээччитэ да, биитэр ол кыттааччыга ыалдьааччы киирэннэр СИА сайтыгар куоластыыллар.